ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Sika tinadutukan akasande ni Kapitan. Wen, Kapitana, ngam kasapulan kayo lata, tanalaing kayo. Ay, rumbeng ada kayo. Tano siyak, asawa naklaang ni Kapitan. Ang bayabayan kayo lata. Agyaman na Kapitana, at dadagiti pang magbagayo, no singasing nyo ang makatulong kanyak. Di ka danag, kagawad. Day tamot laeng ti imbagan ni Inteng kanyak. Aramidak amin akabailak at tumulong kadagiti agkasapulan iti tulong, Kapitana. Ay wen Ang no jay pipirmaan ni Kapitan, pirmaan nanton intun sumangpet. Medyo mabayagandan sa ngamin iti seminar da, Kapitana. Adaman umay kuyuman ken ka akting Kapitan. Anya ka di jay, marituyang. Jay nga min alahas kaw nga inted pay laeng ni apong kaw. Mapukpukaw. Anya, alahas? Nangina ka di jay nga alahas? Nangina ata kadaanan nga raw akting Kapitan. Ada ka di atapam anangala. Amo pa yun. Ngam imay ijay balay mi ni Maria. Jak nakita ngayon nala na. Ngam isulaang matimay ijay balay akting Kapitan. Narigat mat no pabasulom adagos. Sa pulong pa'y analaing amare. Sinapol kaw ngam awan mo't ijay balay. Ay badaw, si kakaditi nang ala iti ikaw-kaw. Inla kong samot nga inggatang iti arak. Anya nga ikaw mo tasasawan. Adaya mo nangina nga ikaw mo. Tamno adda mangala. Tay na silang kan sumilap nga ikaw-kaw. Anya? Sumilang kan sumilap? Kano na buong nga ubot ti baso lang dayjay. Isuakas lang na silang ako nam. Ha? Nangibaghamot kan ka. Apay, nakitam idi naramid da. Intad dayjay ni apong kaw. Kahit no nadama ko nga aramid ka no day di apong mo iti peke nga ikaw. Ken kwintas. Oho, di ka man. Nalay nga agaramay, ngam tawid na dayjay nga ikaw. Saan na nangina dayjay kung naktumay? Saan nga tanga inted mo kin ni Maria ti ikaw-kaw, Anya? Nambara ko maamang iti peke nga ikaw ngay ken ni Maria. Wanaw, inlakaw, tapno pa ginumaw. Ha? Naglaing ka nga mingkat nga uminaw. Ay, kasyam apaw nito yan ka. Agkakanatan ti malablabid na. Ay, kasyam apo ni badong ko nga artek, ken salawasaw. Barikwana, awan ka di tilaklako ken kanibadong ko nga ikaw. Ikaw? Sa anak mo't nga gatgatang iti alahas. Ada ka di impalakom nga alahas mo. Ay, mapukpukaw nga minti nagpintas nga alahas kaw maray. Iso atuntunok nunang ilakwan na. Imbaga na ka di nga inlako na. Saan na ngayon baga? Ngam no saan ani Maria tinangala? Nilaki di badong kaw. Kasano nga atapom ni Maria? Iso lang matim may ijay balay iti daydi nga aldaw. Nang ikabilam itinasao nga alahas mo. Ijay ayan ti dakkel asarmayng maray. Ay, nabayag ka din ni Maria iti unag ti balayaw. Saan mo? Amangan no dinardaras na nga inala Maray, nimat marituyang jay kasibsibot na. Wan Maray, sapsapulan na tinangina kano nga ikaw na. Nangina nga ikaw? Adda ka din nangina nga alahas ni marituyag? Day tamo ti kunana. Na, agpaiso nga ta, nga adda nangina nga alahas na. Agdwa-dwa ka di akas kanyak, Maray. Italang amin anadamag ko, nga adda nangina nga alahas na. Damagag tuman, ni kabadong, no maisarong ditoy. Sige, uray siyak. Damagag tumat into nagkita kami. Mayra na kumalumabas ita, tadamagan ta. Ay imbag ta nagsabat ta, pari badong. Apay ka di maray, at pagsayatan nga ibagam. Agpaiso ka de, nga adda mapukpukaw anangina nga alahas ni Marituyan. Nakadamagan nyo iti day tamaray.
Ni mo't marituyang. Ay, unay laki ni Tuyang kan. Ay, saan nyo apat-pat yun ni Tuyang, Maray? Ay, kaya't masawain. Awan ti mapukpukaw nga alahas na. Saan anangin nga alahas, Maray? Pikay, kunak man langay. Na, ay, tawid na kanumad ka ni Apong na. At mabalin mo nga'y patawid ti Pikay. Saan ka day, Maray? Ay, di ka lamabain. Ibagbagam nga da na po ka wanangin nga alahas mo. Ay, sanak ngagsardeng, aging gaajak masarakan tinangina nga alahas kaw. Saan mo nga'y warwaras anangin na ti alahas mo? Tapikay, kunak manayin. Anya apiki asasawam, saan apiki dayjay? Ay, di ka lagbain. Siyak pa'y ti mabainayin. Apay kumaamabain na katsyak tinapukawan. Si kamo ni bain-bain. Day ta pa nang ibagbagam anangin na ti ikaw mo, ti kababain. Irwar mo kit din ti alahas kaw. Wano saan, ingkadamagan ni Mariano inalana. Apay nga atapang manin ni Maria. Isulaang mo tinaisarong dito'y balay. Kanya. Nakadanon kano kan ni Maria. Ti atap ni Marituyang nga iso, ti atapon na anangala, iti ikaw na. Ay, siguradong agreklamo ni Maria no awan ti inala na. Lakit di Sigurado nga agreklamo dayjay. Diyak mamate at akawan ni Maria ni Marituyang. Pag kunaamot adi natakawan. Kat no nasaliwanwan ti biyag ni Maria, ngam ni Marituyang. Sabagay. Kan maysa, awan pa'y mo't nadamag ko at tinakaw ni Maria. Awan ti madi a record na, kunak man laangayn. Ngam ni Marituyang, adda dagiti kalukwan na no dadduma. Agpaiso takunam kagawad. Ay, pilya no daduma ni Marituyang. Tata, anya jay nadamag ko nga iwarwaras ni Nana Tuyang at tinakaw ko ti ikaw na? Ay, kwa. Saan apod no, tinangag mo, basang. Ay, jak lakit di kayat anin Nana Tuyang ti magdadaan iti reputasyon ko. Saan ko nga itulok tatabadong? Anya ka di ti aramidem ngay, basang. Idarum ko. Agsango kami ije barangay hall. Ay, saan mo nga idarum, basang? Agtungtong kayo langan, kinituyang kaw. Ay, maruwam tikas jay asalawasaw abakit. Ay, basta, mapanak ken ni Kapitan. Ay, saan ka di basang? Umay kalangan iji balay, tagsarita kayaw. Ay, saan ang tata? Amangan no ibaga namanan nga inyawid nak ije balayaw. Idarum na ka kanon ni Maria. Apay nga may nga, inuwaras mo at tinakawan na ka. Tay supay ngagtatakaw tinagdaraw. Siyak ati rumbang ngagdaraw. Anya ti pamanagnag mo at tinakawan na ka? Agoray ka man ba daw? Isakit mon samot ni Maria. Kita mantikin nakiting ti panagpanpanunot ba? Tasyak pa'y kidain tinakiting ti panagpampanunot na. Siyak ti biktima ba daw? Ay, saan mo man nga ibagbaga biktima ka? Kababain! Baliktad tinapasamak. Tinagtakaw tinagdaraw. Saan kat at tinatakawan? Ay, di ka man tuyang. Agsagana ka kiday. Tapaya banda ka, iya barangay hall. Ay, agsango kami kin ni Kapitan no day tati kayat day Amarya. Tanaturad ka pa'y. Kasanaw no mapanagnakan adi na inala ti ikaw mo akong kunam. Nagdaruman ni Maria, masapon nga agsango da ka ni Marituyang diti barangay hall. Sa payawan ni Kuharog, iso kumati mapan mangibagakan ni Marituyang. Kapilitan amang ibaunak iti sa bali. Nagbayagmot ngamin ni Kwarog. Kunan ang mabiit itinapanan na. Ngam saan mo? Kaslaman adda sinintir na. Saan samot anasintir ni Kwarog? Apay ngay nga rod, adimot sumangpataon. Sumangpet to ano makalagip. Kasanon no saan ang makalagay. Saan ka din sumangpaut? Maray, agsango kayo matkan ni Maria ije barangay hall. Nagturad ki di anapan nagreklamaw. Kasyak ti biktima. Talaga ka di abiktima ka, Maray? May sakamag.
Di mo pa tiyan asyak ti biktima. Ay masapol akas saritak met ni Maria. No ngay agpayso ti imbagana, nga awan ka no tinakita, wenno inalala na ijabalayaw. Ipanagnag ka asanak ng ulbaon. May babain day ti Maria. Ha? Na, apay kuma ama ibabain. Pagbabaw yan na ti panangalan na iti kukwak. Basta kukwak! Kukwak! Saan ama balay nga laon ti sa balay? Ay kasanungay, no agpayso adi na inala. May sakamay. Oray awan pay ni Kapitan. Agsasarita tayo man tapno malawlawagan. Adamad jay acting Kapitan ah. Ay katuan no kayat mo apagsasaritaan tayo, nga uray pay awan ni Inteng, mabalin lata. Maray, apay akaslan na pukawan ka. Kagapgapo itay ni Marituyang. Iti imbaga, nga agsangod ka ni Maria, imbaga nakit din nga isakit ko kano ni Maria. Anya nga ta ti resulta ti panagsangod adwa. Dayta, ti padaanan ta. Natangsait ni Marituyang, ipapilit na ani Maria tinangala iti alahas na. Kunamot ni Maria nga awan ti inala na. Asino nga ta nga iti agsasaw iti pudno. Maamwanto, inton malpas ti panagsasarita da kada Kapitan. Ay, magagaranak pa yan. Noan niya ti resulta ti panagsasangod Saan ka di nga ita? Ti ipapan mo iti barangay hall. Umay kakadibat iti barangay hall. Sanay, nasakit nga minti sakak. Marigata na kamag na. Agpambar ka manon. Kunak man no umay ka, ta isakit mo day ti Maria. Apay kung mga isakit ko ako na mate. Kasanaw, kaisuki din ti kasla ayunam. Ibagam adi na pagan ano ti peke nga ikaw. Ha? Pagparangam nga graramanak. Saan mo lang amin napatsin ti bagbagak kait? Api kay ti ikaw mau. Ay sumardeng ka man amang ipapilit a peke ti ikaw kaw. Malala makamu ka. No iso ti pamatay. Anya nga rod niyan. Ita, tada kayo adwa dito'y barangay hall. Ibagam ti kayat mo nga ibaga, tas ka tinagreklamo, Maria. Ha? Baliktad. Siya kumaati nagreklamo, ta siya tinatakawan. Urayom nga ibagak nga agsao ka, sa kaagsao, Marituyang. Saan ka di asyak ti mo na anang ibaga anatakawanak acting Kapitan? Saan ka mo't anagdarom? Iso nga imbagak, asa pulong pa'y analaeng. Saan ka di? Ita, Maria, ibagam man no apay akayat mo nga agsango kayo kani Marituyang. Kuwang amin. Iwarwaras ni Nana Tuyang nga inalak ti ikaw na. Awan mo't nga rutin nalalak, acting Kapitan. Apay nga atapon nga inala ni Maria ti ikaw mo, Marituyang. Iso lang mati may ije balay may. Nang idulinam ka di, itinasao nga ikaw. Ijay ayan ti sarming adakal. Idi pimanaw ni Maria, isumuton ti pan nakapukaw na. Ay, mabalin ka de, ama pantayo ija balayda? Intayo kita anti kun kunana nang ikabilan na. Mabalin ka di, Marituyang. Agtugaw kayo adwa. Tada kami kada kapitana, kan pare badong, timangkita iti ibagbagam anang ikabilam, Marituyang. Ay, badong, inka isuro ti pangikab-kabilam. Bantayak ni Maria, tamangan no idisuna, sana ibagaan na sarakan na di taunag. Ha? Alain tayo nga rudon. Kitaan tayo ti ibagbagana anang ikabilan na. Wayne, birukan tayo. Barang masarakan ta ti ikaw ni Tuyang kaw. Ayawan ko na lang arudan. Uray kitaan yaw. Sige nga Rod, pagtitinulungan tayo na birukan. Marituyang, anya daytoy nakaseksek anakitak anapandagan iti nakadisso apanyo. Ha? Ti ikaw kaw? Oh, kita man nanatoyang? Adamot lagayam dita. Apay nga imbagam nga inalak. Ha,
Agmulta ka gapo iti panang padakas mo kanya. Ha? Ay, si kamot, Maria. Di na kumamot pagmultaan. Ay, marwam ka. No saan ang masurot ti ordinansa ang mamulta ti salawasaw ken nalaing agparbo iti sarita, nanatoyang. Ah, Anya ti makunam ita, Marituyang. Pinabasol mo ti tao nga awan basol na. ay, pakawanan na ka di, Maria. Saanan ang maulit basang? Sige, pakawanan ka, nana. Nga masapul nga agmulta kalata. Tadakat nga rod ordinansa ti barangay tayo. Makitam ka di ti bunga, dinalay nga agatap. Pabasulam jay tao, idin to ta kinadusay mo, Mike. Ay, nabain anak nga raw. Saan akong nga agatap no saan ko ang nakita? Nasaya at Mike, nagbaliw kan, tuyang. Sana nasaya, tinaramid mo. Agatap ka adagaws, nga awan mo pamanagnag mo. Ay, wan nga raw. Ang ikarik ba daw? Saanan? Promise! Ay, nanatoyang. Maditi agatap adagos. No di mo pa'y napanatnakan. Hala sigay! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insura para iti radyo ni Step Meron Nalika. Ken iti direksyon, VG Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangay. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Sino ka? Anya tinagan mo. Sak ni Unyok, kapitan. Sapsapulak ti balay daw li tagbadong ditoy. Kapinanom ni pariba daw, unyap. Ulitag kunak, di kaawatan nakaanakanda. Aya, kas lang amin saan ka anakit kita. Talaga saan? Ngamin, asawa mi pailangkin ni Loida, a mismo akaanakan ni ulitag mi abadong, kapitan. Kasjay. Ala, umay kang around. Ta isurukon ka ti balay da pariba daw nga ulitag ba. Agyamanak, apo kapitan. Unyok, kunam pare. Ulitag nakakanaw. Sapsapulan na ti balayaw. Anya, Imbagak nga agbati pa iti tersina ni kagawad ko anang. Kayat ko nga ayaban ka pa'y nga umuna. Tapno makitam no agpay sumit lang nga agam amu kay adwa. Ay, mahirap na. medyo basit alalakay. Naputaw ken pangulutin tibok na. Ay, oo. Amam? Asawa na kanon ni Lloyd. Ay, Wayne, isaw paray. Nunyok na ita taga Manila. Naimbagmantan na lagip na ditaw. No kasta. Inkakitaan na mga numataktakan na mangururay kin ka. Ay, sus! Amuam no anyak tigagara na. Ay, napintas gayam dito yung lugar yaw, ulitag badong. Ikit to yang. Ay, agyaman kami no magustuhan ditaw, unyaw. Agyaman kami, unyaw. Talaga sana kagbabawi nga imay ditoy. Tapno agbakasyon dito yung lugar yaw. Makalawasak ditoy. No kasta, may kalaang ditaw, nga agbakasyon iti makalawas. Kasta nga rod, ulitag badong. Yan tangay asawak pa ilang ni Loida, akaanakan nyo. Ibilang kayo latamit akas ulitag kani-ikate. Uray no kasjay kami kini Loida. Ay, pagyamanan mi nga raw, unyaw. Sino jay lalaki akanayon ko makita nakatambay ti tersina ni kagawad kwa nang angkail? Kabarbaron sa mo ta makitak dito'y dayjay. Ay, ni Unyok. Asawa ti kaanakan da pari ba daw? Umay ka no agbakasyon dito yung lugar tayo iti makalawas. Ay, kasjay. Win! Agigyan iti balay da pari ba daw kung marito yan.
Imbagman, tagbakbakasyon dalaeng, awan trabaho da. Ang mga no naglib iti trabaho na. Kit agsublin tumatlang. Sa bagay, kas lang amin agrup-rupa mga opisina. Umutang akman iti 5 kilo abagas, ken may 1 kilo a karne ti manok, maray. At dapay matutang ni Marituyang dito'y idinapan alawas. Di na pa'y nabayadan ka ba daw? Bayadan min tumutlang, no agapit kami iti mula may, maray. Pangasim ka di maray, tanay, awan isang men. At da ka di pa'y ditabalayo ni Unyaw ka ba daw? Ay, way, nadapay, maray. Di pa'y mo nagsubli di Manila. Ay isugayam tanala ka maibos ti bagasyaw. Baring agawi din iti mabait. Tawanin ti naimas at taraon nga mabalin mi nga ipasango king kuana. Apay, masapol nga min ayaan na imas at araon ti ipasango yaw. Nuan niya ti adda ay di sulatan. Kababain mo't nga raw, maray. Uray ta agawid tumutlangan, kalpasan ti makalawas. Ay na, nabsuga ka uliteg. Ikit, naimas ti panaglutluto yo. Agyaman na ka. Unyaw. Kaano ka nga agsubli, ije Manila? Ti planok kat makalawas aklaan dito'y lugar yaw. Ayam nagbaliw ti planok. Makitan to no kaano, ulitag ba dong? Makagbayagak pa'y dito'y. O sige, panawang kayo pa'y. Tainak man nagpasyar di taigid. Inak pa'y di ta tersina ni kagawad ko anang. Malanto siguro no mayak di taoy. Sige inakan. Tuyan. Kung nakilaki din no agawid daytan nga unyak. Wen nga raw. Sapay din ang mo ti tumulong iti trabaho dito'y balay. Day talata nagis-istambay ka muna. Ay, tinasaya. Isardeng mo ti umut-utang iti naimas sa may pasango king kuana. Agluto ka langin iti bagas ti kamutay. Nagdangdang kamutay iti ugot ti kamutay. Agkakaimas ti si dahin tayaw. Kay kayat na mutay ti agigyan di tayo. Agawid mitin tagtrabaho mitay. Nay, nabartag ka met Unyaw. Bitin nga ro ti arak ngayon dadakan niya kitay. Hindi lang mabali na gumatang ka iti pagsangwan ta. Ship tanod ko arog. Ay katuna, day talagayam. O sige, ta umordera kininanakwanang iti may sabuti ti arak. Nanakwanang, arak man di taoy. Kasta, Chip. Mayat. Unyaw, madamag kumanlang. Pudno ka di nakitara iti sabali alalaki ti asawam. Kasta nga ro, Chip. Iswa kayat ko nga iliw-liwag ti sakit tinagam ko. Ingam no bilang tagsublikan yak. Awatag lata, gaputa ay ayatak, Chip. Nukas na. Awam pa'y nga rod anak yu iti asawam. Dahita nga ro ti kamalik, Chip. Tanagabruda ka dagos, kalpasan ti kalay sa ame. Ayat ko lang ngay sa ganaan ti masakbayan may. Gaman yan Si murot mo taniti sa bali lalaki ti asawa. Ay, kaasi ka mait, Unyaw. Talumuten abulang tinapalabas. Ngam di pa'y mat nagawid ni Onyok. Ewan nga raw. Damag ko pa'y kidain, akagurgura ka nun ni Badaw. Ta saan anagawid iti ingkarina apagawidan na. Anya. Ito rigat na. Pagtintinulungan da kano ka ni Marituyang. Ay anya matan. Ammo dala nga rudan nga agparparikot ni Onyok. Di dakitaan no anya ti mabalinda nga itulong kan kuana. Gapo siguro ta mo da pinanawan ni Loida ka anakan da. Kain awan mo't anak da. Di dalakat diretso na nga ibaga nga agawi dain. Ngamunuan niya laditan ter arami din da kan kuana. Kasi mo. Ay, talaga mabwisita. Sa lata mo ta pumanaw dito'y balay dahil tangaw nyak tuyag. Wen nga raw. Anya nga tati aramiden taya. Tapno pumanaw. Ay, aguray ka man. Tagpanunot ak analaing tuyag.
Ay, just kiki di tayo tatao. Kuna na nga may lang agbakasyon iti makalawas. Nagbayag mo tayo, di mo ila pumanaway. Sa nabali ko no agsapol iti trabaho na ditaw. Saan mo? Iso nga insinan ni Loida aka nakak. Nagsadot magayam day tatao. Day talang papakpakanta muna. Anati ko na yaw. May sa kriminal iti lugar da day nga unyaw. Day tatipod no ko araw. Ha? Iso aparikot ko, no kasano ka mapasubli iti lugar da. Ang mga numamuan da pa'y kiting at da ditoy. Kit kunain da nga ilamlamang ka ti may sa kriminal. Ay, lakit di ata tabataw. Delikado kayaw. Kriminal mo't gayam ti bisita yaw. Ay, rumbang lang nga mapapanaw ka. Sa nabalay na nagsinadamot tin iti kaanak ka. Ay, sana rumbang agbayag pa dito'y lugar tayo day di ataw. Ay, wala. Iso tulungan nakman ko araw. Iti kasta, pumanaway dito lugar tayo. Anya nga iti aramidag tatabataw. No ka ba ilang mabugbugan niya o bugbugan niyo langay? Ipaturay yaw ti oray lagil ilaws. Tamno agsubli ni dyan lugar da. Mayat sa daytang imbaga matatabataw. Ay, si kamot gayam dayta. Unyak. Anya ti aramidam dito itiresina ni kagamat kwanang, ha? Apa ti kagawitin, ha? Katsardaman, ha? Madamdama pa Chip Kwarog. Sino ka kadiya talaga, ha? May sakang nga ispya? When now? Ni, saan ba ta, Chip? Agawid kayo kit din, tanay. Nabartag kayo. Saan kayo nga grunda? Maturog kayo kit din. Abaya, tapagawitin na ka, unyap. Si kakit di tirumbang agaway. Sana, di nakabilan, Chip Kwarog. Sinasayat, agawid ka ni ti lugar yaw, unyaw. Saan? Ulitag ba dong? Sanak pa nga agawid. Aging gaasan ang malawlawagan ti inaramid kanyak ni Chip Tanod Kwarog. Anya. Mapanak itay ili. Inak iliwliwag ti sakit tinakam ko. Ay, no siyak ti si ka, agawid kan, kat di ka nagsubsubli pa ditoy. Maawatak akayat yun apumanawak dito'y balayaw. Ngam ladingitak. Sa anak apumanaw. Aging gaasan ang malawlawagan ti amin kada kami kini Chip Kwarog. Abaya pinaya banda kang Kyle. Apay tarupam. Nagkuna, akabilam ni Unyaw. Ha? Isugayam ang nagpaili ni Unyaw. Napan, iti police station nga blatter. Anya? Iso nga umay kanto. Tasong batam ti inaramid mo ko ni Unyaw. Madanaganak. Pipi police blatter purpose only. Nung nga saan? Di pa maibalod kan. Ay, saan ko mamata ang Kyle? Pangasiyaw, tulungan ta kang Kyle. Ha? Nuan yan tumutinak-nakan mo. Apay anaramin mo ti ganun. Tugtugawak lang iti sangot iti tersina ni kagawad ko anang. Idi may ni Chip Kwarog. Nabartag. Ket nakunana, amay sakan no nga ispya. Imbaga ka saan? Ken binagak nga gawid ta nabartagain. Idi kwan, kinabil nakmatan, apo kapitan. Day talang ti may bagak. Anya? Kwarog, pudno aya. Wanang Kyle. Puno dayta. Ang dayta laang. Imposible mo ta. No kasta lang tiga po na. Damagan ka Unyaw. Ada ka di sa bali nga mo maki naguran ni Kwarog kun ka. Awan matiamok, kapitan. Dayta lang tinapasamak. Awanin sa bali. Apay nga. Kasta nga minti inaramid mo Kwarog. Ay. Agkabil kalatan. Sika pa'y akaan nakakti ng aramid. Kasano nga no agsubli ni Unyok iji lugar da. Ket ibaga na akasta kay gayam ditay. Di maibabain tayo. Tapno ibagakin ka Kwarog. Saan agaputa ka anakan ka? Ket kunam akanunungak ti madi nga inaramid mo. No kunan ni Unyok nga ipabalod na ka. Ay, awan ti maramidak. Ta nagbasol ka. Di mula kat pinanunutin, di pa kaibabain namon. May saka pa'y abaro.
Kasano nga no adda balasang amangayat ken ka? No kasta ka? Kung amin Uncle. Anya! Ay, siya kon, timang ibagay ti amin pare. Ay, na. Siya ka mismo, tinang ibagakin ni Kwaraw, akabilin na, day tangaw niya. Masuro na kami nun pare. Kuna na makalawas lang ti bakasyon na. Ang maging gaita, di pa mo lang pumanaw. Ha! Uray kumaano, tumulong ka na kami, iti trabaho. Ang saan, Mike? Anya! Na. Ay, aguri ka. No panunuta ka na imbag. Kat parikot mat gayam da pare badong kan marituyang daytaw. Ang mapay ngay. Dahil pasubo mo tintibagim ko raw. Pagbababoyak kitang tinaramid ko Uncle. Tulungan ta ko ma. Salbakit di. Si kamot pare badong. Ah, No kastagayam adi mo kaya ti panagyan ni unyok iti balayaw. Di kinasaritay la kuma iti nasaya tagawi din. Sana masapol nga dapay la sugsugam amang danog ken kwa na. Uno mang kabil ken kwa na. Ay damagak man ken ka unyok. Police blatter purpose only ti kayat mo. Wano adapay sa bali purpose na. Para ka ni kwarog. Police blatter purpose only, Kapitan. Urlit! Sige. Anya pa unyok. Dawatag, abayadan na tinagastos ko, iti agas ko. Iti kasta, agawid ako ni di lugar may, Kapitan. Anya mati makunam kwarog. Ay, wanang Uncle. Mayatak. Tapno maariglon ti amin. Very good. Makapasuron ti aramid jo. Basol da ito ni Tata Bataong Uncle. Awanan ni Unyok di tabalayaw, marituyang. Nagawi din ijay lugar da, Maray. Nasaya at mag... Kaya't yugayam apapanawan. Ngam di yulakat imbagakan kwa na. Agaramid kayo pa'y lang iti pakasarsaritaan niyaw. Agbabawi ka may Maray, ngam nalpasin ti amay. Ay, ada inutang kanyak ni Kwarog a 5,000. Ibagam man kit day kan ni Badong Mau, ta ibaga na kan ni Kwarog. No asino kadakwa dati agbayad. Wan Maray, di kagdanag ta ibagak ti imbagam. Ti amok, inted na kan ni Unyok dayjay nga inutang na, Maray. Ay, may samot na dya akwarog adin amo ti pagluglugaran na. Ay, isukit din tinairubaw. Uwan nga ron ba nang? Tinasaya at bagbagaam ni kwarog. Tapno saan basta makibibiyang iti anyaman aparikot da pari badong. Loko kit dimat aday ta. Ay, ang mga numaulit tumanan ay narigatan. Talaga mo't. Apay nalakaaya day ta. Ay, wenggayam. Imay ni kwarog itay. Si kakano pa lang ti agbayad iti 5,000 ana utang na ni Marikwanang. Ha! Takasapulan da kano. Siyak pa ti agbayad! Binayad ako ni Marikwanang iti utang makwaraw. Agyaman na kang Uncle. Talaga ngamin ngawang kwarta kita. Awan lat maitad mo kanyak ita, nga uray kagudwa lang. Pasensya kayo nga talaga ng Uncle. Numabalain. Ibagayo kini Tata Bataong. Isutimang bad iti kagudwa. Dahil sumati ng ibaga, bugbugak ni Unyaw. Anya? Unang Uncle. Imbaga ni Tata Bataong amay sa kanwa kriminal ni Unyaw. Dakas ti agsasao iti saan apud no paray. Pangasim ta, agpudno ka. Sige pare, ipudno kon ti agpaisaw. Kung kunaklang da dyan, hindi kwaraw, gamay sa kriminal nun niya, pare. Kinapudno na, kit saan? Naa. Ti kayat mo asawan. Inrubom nga rod ni kwarog, akaanakak. Kit kinayat na mga min, pare. Ang nupay kasta, ay, pakawanan na ko, mapare. Hikaray, jakton ulitan pa, itikas dyan nga naramid ka. Rumbang laang. Di kakat mga babain. Kasla awang pampanunot yun. Apay, inyalis mo ti utak mo. Di tayan ti kukuti sakam. Si kamot pare. Saan mo't
Di ka man umisim-isim pala dita. Talaga nga agburburak ti darak iti ayan ti takyag ko. Oh, Ah, ah, ala. Dua kayo kan ni Kwarog nga agbayad iti utang yo kanyak. Hindi. ah. Ay, wan pare. Hindi. Di ka agdanag. Tulong ako ni Kwaraw. Tapno awanan ti riray. Ay nasayaat. Hey, leksyon kada kayo dito. Tapno agnakam kayo. Ay natatabadong ken Kwarog. Husto ni Kapitan. Madi tinaramid yun. Ala, sapay ko ma, tadi yun ulitan pa itikas iti inaramid yun. Ala sigay! Dinon, tinagdibusan ti sabali pa'y aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Eliasya Tumli. Ken iti direksyon, Virgie Puklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Benawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, itingkay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nagpintas betan. Kaya napo daw ti balasa nga ada iya tersina ni kagawad ko nang. Ay, artistahin ako na da iti Tagalog. Ni Maya Dayjay. Kaanakan ka no ni Mari Kwanang. Ay, jaklaim pagarop nga dagayam na pintas akaanakan na. Iso kanupay lang tagbantay ka naglako iti tersena ni Mari Kwanang. Kabayatan ti kaawan na iti makabulan. Adulaki di ababaraw ti mapangumatang iti tersina ni kagawad ko nang. Gaputan na pintas ti sales lady na. Na, sa ka umisam-isam inteng. Kasla ada plan-planwam. Amam, kursunadak na jay abalasang para ka ni Kwarong. Anya? Anya itayang tinagan mo, basang? Siyak ni Maya, Kapitan. Maya? Nagmayatin anagan. Maibagay iti kinapintas mo, Maya. Kasta ka di, agyaman na, Kapitan. Gumatangak man iti may sabuti nga arak. Ken dilata apulutan. Mapitla ang Kapitan. Atoy, Kapitan. Agyamanak aginom kami ngamin dito'y kani Kwarog. Kwarog! Umay katag siya ta! Ay, katuan mataang kay. Day talaga ayam. Kwarog. Apay ang kay. Nakitam ka diti napintas abalasang nga aglaklako dito tersina ni kagawat ko nang. Padasi man nga arman. Ay, Uncle mate. Kunaknoan niya itayan ti arasas mao. Tinasayaat. Agin dadawat ka man iti baso no agin bubulod ka. Tapno pamrayam amakyam amukin ko na. Kunam nga adalamapan mo gatangan. Ang nagbayag kamat inteng. Kinaduak ngamin ni Kwaraw. Barang makita na ni Maya. Ay, uray man makita ni Kwarog dayjay abalasang. No di namat amo ti agaram. Ay, mataktekan akon ka ni Kwarog akaanakak. Tadi mo lamang asawan. Si kakit din ti mataktekan. No di mataktekan ni Kwarog. Madandanagan akpayan ka ni Kwarog ka. Ay, na. Agat arak ka, inteng. Nala, mangrabi ikamatan. Itayak pa'y analpas anangan. Mabisinak ngamin ang mangururay kan ka, iso anangan akon. Pasensya ka lang kuman kaya't ko ngamin ang makaasawa ni Kwaraw. Isungar aramidak ti tumulaw.
Di nan tumot ngamin amuti agaram jay luko aka anaka. Nakita mo ni Maya, Kwaraw. Anyat makunam. Napintas anya. Kuwang kail. Napintas unay ni Maya. Mabaina. Anya? Mabaina ka talaga. Naimbag no kayat nakday jay. Kasano nga ron ama amwam. No di nakakayat, wano kayat na ka, no di mo matpadasan nga arman. Oh, Da kayat. na, Ibaganan tupay nga graramanak. yay. Adaman-damaga, Kwaraw. Anya day ta? Adamit la ka di planom ang mga sawa, wano awan. Sungbat. Diyak ilibak. Damot planaw. Ang... Ang anya. Hmm? Anya. basta. Basta. Makamukan. No di mo kayat ti mga sawa, di siya kon. Saan kayam? Mga sawa kalata. Sardaman inteng, ingkamad gumatang itinatang nga ilutok asidaan ta. Ala, pakbet nga ron ti ilutom. Tarong, parya, sitaw, karabasa, kan arabang. Oh. Kat syempre, gumatang kamatan iti kagudwa kilo a karnit baboy. Una, ariglado. Mapanak nga ron din. Agsubli ka adagos tasya kun ti mangiluto iti isang put mo alutwag asidaan ta. Maya. Ada kanu ipudno kan kane Kwaraw. Anya? Awan ka di pa impudno na. Maya. Ala, awan mo at kapitan. Ang mga no di na pa imbuksilan ti ayat na, pare. Ayat na, kunayo? Nagkapuyan ni Kwaraw. No di na pa impudno ti ayat na ken ka, Maya. Anya? Saan ko apaglastog? Ni Kwaraw. Kinasing pet ken nagagayt. Ala, ni kapitan. Anya, kursunada ni Kapitan Dayje Amaya para kin ni Kwaraw. Kasta nga raw to yan. Ay, poya. Sa bagay, panagkunak. Agpadadan kin ni Kwaraw nga addaanan iti husto atawan. Kan nakaturpos sa kanupayon iti kurso na. Wain, kinapudno na. Urayin na kanulang ti resulta ti board exam na. Oh, di nasaya at no pagasawaan ni Kapitan Dakwaro kan Maya. Ay na, no para mo't kanyak tuyang. Saan nga agbagay dakwaraw kin Maya? Pagkunaamot ngay. Una, napintas ni Maya no maidilig kin ni Kwaraw kakanakan ni Parintay. Anya ti amom ngay, no kayat lakit din ni Maya ni Kwaraw. Ay awan la ti amu kon tuyang. Agiraramam mo't ni Parintay. Ayan ti inpagatang ko kan kainteng. Apay nga itakalaan. Urayak ti inpagatang ko, tagluto ako man. Ang itakala nga sumangpat. Ayan na nga, agpaiso ti ginatang ko. Nunan matan, nunan. Nagkunangamin nga agbartak ka. Salbag ka. Nalipatak sa matan nga. Inala iti nang ibatsak. Sa dinaw. Tersino ni kagawat ko nan. Taiso ti na ginuman may. Kadwak de paribadong. No kasta. Dayjay manen Amaya, tinapan mo ginagara. Mga nusikamot ti gusto kan ni Maya. Sasawamit. Ay, Dahil nakspay sublian dagiti pangpakbet na ginatangkaw. Darasam! Katnay! Mabisina kon! Salbag ka!
No damit lang ang plano ang mga asawa ko araw. Ibagam ti panagayat mo kan ni Maya. Tapno di na kakit unaan ti sa balay. Oh. Anya nga iti aramida kang kail. Armam makaasawa ka nga ron, no di ka agarim. Ay, luko. Eh, Ne. kuha nga minang kail. Anya man nanday ta. Di ka man nagkapoy-kapoy. Kandi mo patpatyan ti isursuro ni Paribadaw. Apay aya. No kuna na tinukmaan na kano iditi ararman na. Di ararman na ni Tuyang, oh. Di mo tutula din. Tinukmaan na idininanatuyang. Kano? Di mo panpansinin data. Awan kas iti alam iti legal apamayan apanagaram. Aramidim timpagak. Tapno saan ka amabaakan di taunag ti pantalon mo? Nagbakak lang aruday. Anya ti bagam, Chief Kwarog. Apod niya ako Ay, anya itayin tayo kunak nga ibagak. Apay, anya ti napasamak iti barukong mo. Aha. Apay nga paputa. Ay, kwa. Pagpagak pa nga umuna ti barukong ka. Corny kamat manong Kwarog. Pangasim ading, hindi na ko makatawaan. Seryoso ak iti ibagakan ka. Anya nga min aya dayta. Kuha nga main. Agayatakan ka ading. Anya? Ni. Ala, agtigtigargar kamat na namang ibagbaga. Adda ka di namnama ka ading. Apay ngay. Agpigargarak matayin. Kwa. O sige, panunutag pa yan na imbag. Ala, agawid ka, tamalamlamin kan samot. Narigat na agurigor ka, gapula kanya. Apay, ada aya sakit mo malaria, Kwaraw. Awan mo ti amaw kang kain. Kumusta nga? Naibagamat lang ang ti panagayat mo ka ni Maya. Jackson itulaw. Ha? Ang mga nudakas mo ti ipasimuda ag ti panagpigargar kaw. Anang ibagakan kwa na iti ayat kaw. Mamat. Pati kay ti dayta. Alaki di. Itap na makaasawa kan. Agaram ka. Sa bagay, madlaw ko akas lakonsen ni Maya kanya kang kail. Oh, mitlagayam. Ikarkararag mo. Tapno maigasat mo ni Maya Kwaraw. Iso ti babae kursunada ket aparaken ka. Kas lamadlaw ko kita damot ti simpatyam ken ni Kwaraw, Maya. Apay ka di, tatabadong. Wala, tay ka pa adamag kanyak iti maipapan ken ni Kwaraw. Agar-aram ngamin kanyak ni Kwarog. Kasla kayat ko mati makiasawa di ti lugaryo, a barangay Kabildatan, tatabadong. Panagkita ket, kas lamayat ti langam Kaawahatan nga danam naman ni Kwarog no kasta. Bagay kami kadimat lang ka ni Kwarog no bilang tatabadong. No siyak lang nga maysa, napyalangay no bumirok kan iti sa balay, Maya. Anya? Ni Kwarog akanakan ni parinteng, kit ada sakit na makaalis. Ha? Ay, jak lang pagarup, tata. Iswa no di mo kaya timakaran, sumapol kan iti sa baling ayatem. Ay, agyaman ang tayong bagam ti kasta, tatabadong. Anya, imbagam nga da sakit ni Kwarog ang makaakar. Kung kunak lang dayjay, yung sa napudnaw nga da sakit ni Kwarog ang makaakar. Ay saus ba daw agar-aramid ka manen iti pangguraan daken ka. Ala, kakin ni Maya, ibabawim timbagam. Ay, kit adamag kingkwanan numamatay uno saan. Ay saus, mamati dayjay, nga main laklakayan kan anang ibagaken kwa na iti kasta. Ita ekto man no niya teramid ni parinteng. Tila pakibibiyangam. Maya, kumusta nga iti sasadak di tapusaom? Adda kadimot lang namnamak?
Dirit saan ka, Kwarog? Awan mariknak apanagayat kan ka. Ha? Saan siguro adata ti para iti tunggal maysa? Ay na, nagsakitan na danggain. Anay, pusaw, naut-utlaunay. Lading ita, Kwarog. Anay! Basol yun na ito yung kail. Ha? Ay, Apa yan? Apa abasol ko akong kunam dito? Ay, ipilit yung mat ngamin ngaramak ni Maya. na, Nabasta daklagat nga raw di. Jakla ko manimbagbaga ti ayat ko kenkwana. agore ka. What's the happening? Kat ko naman, nadlaw mo ididamaw nga ada concern na kun ka. Oh. Jakla ko man inararam. Yay. Hey. Mapayak mo't lagayam. Maya, gumatangak man iti sabon kan toothpaste no adda. Ada kapitana. Adtoy. Ay, agyaman nak balasak ko. Adto'y matibayad ko. Nana, mabalin ka diti agdamag? Anya, Anya nga minti sakit ni Manong Kwarog. Damagak laang sakit na. Nay, awan mati amok asakit ni Kwarog. Imay nga min ditoy ni Tata Badong. Kat imbaga na kanya nga adda kano sakit ni Manong Kwarog a makaakar. Anya. Oops. Hey, Jack malapdan ti bagik kan kararwak pare. Iso nga inasitgan ka unay. Nay. Apay ngay pare. Kasla kumilaw mo tindag iti matam kanya. Ha? Talaga? Ha? No kikilawan ka lakuma. Ay sus, nabayag akinilaw kan. Yay. Kat magiling ka iti husto iti bitukak. Salbag ka kit di iti 1/4. Parintay. Nagkuna. Mapanupad padaksan ni Kwarog ka ni Maya. No di ka kit loko-loko ataw. Ibagam kit din nga da sakit ni Kwarog ang makaakar. Nugod Pilipino. Makitam day tanga imbong at tinaramid ma. Kas taunay laki din na pungtot kanya ni Parintay. Siyempre tadi nadal mo ti plano na may papan kada Kwarog kan Maya. Kit santo mo lang agbagay da Kwarog kin Maya. Ay makamo ka man langan. Awan lati di mo pakibibyangan. Napintas ni Maya. Madlaw ko pa ikit adda mabalinda iti biyag. Nalinis dagiti kukuna. Nagatid daw. Ita, niki din Kwarog akanakan ni Parintay ti pakiasawaan na. Ay kasilaing nadya balasang iti sidong ni Kwarog. Ti konam kit day. Adda apal mo kin ni Kwarog. Apay, kapin anong ayan ni Maya, takas takit din ti bagbagam kin ni Kwarog, Isumot lagaya makas diti sa ukanyak ni Maya. Ta siguraw, namati iti imbaga day di atataba daw. Ay, pagbalinan dakit din nga da sakit na makaakar. Nasakit met tinakam ko iti inaramid na kaanakan. Iso ano anya ti kunam di idarom mo ni pari ba daw? Ha? What? Mabalin mo nga idarom. Tapag multaan tayo man, tadi kat agrawam day jay ataaw. Ay, wanan niya. Saan nga ang angaw day diyang inaramid na? Di kay lamabain ka ni Maya nga agdindin na rum kayo, gapukan kwa na. Ibagam ka ni Kwarog. Tamapan na ibaga ka ni Maya asaan apudno nga adda sakit na ang makaakar. Ay makapasuron ti aramid na jay apari badong. Amuyo lang nga ruden akas dyan ni Pari Badong. Ang tutupan nyo pa'y laang. Una, tapno agnakam. Nangag ko nga idarom na kakano ni Kwarog. Anya nga itaramidam Badong. Ha? Aya. Sakbay nga idarom kan multaan da ka. Makiariglukan. Anya ti aramiday. O di mapan ka ijay ayan ni Kwarog.
dumawat ka iti pamakawan ng runa ken ni Kapitan. Tapno di nakadusaan. Ay, uwento yan. Sige, aramidag timbagan. Ay, tiniliwan dagiti pulis ni Maya. Ay, jaklaim pagarup kagawad ko nang. Ibaga kun tipod no. May nga illegal recruiter ni Maya. Imay diti lugar tayaw, takayat na nga itarayan ti basol na. Ngam, nagsasaritaan may kadagiti dadakkel na, anasaysaya at laangan sumokaw kadagiti pulis. Ay, wala. Nasaysaya atin ang maibalawd. Taan nataltalgad ti kasasaad na. Eh, anya nga tiyan mo tayo. No, adamang dangran kan kwa na. Di nakarkaraw. Dayta nga road, Kapitan. Ay, isumot laga mga pigpigar-gerak idi anang ibaga iti ayat kaw. Ajak mo tiga puna. Tagayam, kas jay ti aramid ni Maya. Naimbag tajak na ilawaan. Ay, uwan nga rin. Jak impagarup, akas jay gayam. Sapay nagpintas mo. Ay, Naimbag tanda kayo ditoy, paray. Kwarag. Kumusta ka pare? Alay ko maday ito'y agundaway. Ti dumawat ka na kayo, kinikwaraw, iti pamakawan niyaw. Maday nga agpaiso ti naramid ka, kwaraw, paray. Ada iya madi nga inaramid mo. Mayat ka diya. Husto ti inaramid mo. kagdanag tataba daw. Awan pa kan anwam kada kamay. Nay, nakaskas daw nga ron nukasta. Ay, agyaman na ka, paray. Kwaraw. Ay, da kami ti agyaman kan ka paray. Ha? Taga po iti inaramid mo. Saan ana ilawan ni Kwaro ka ni Maya? May sagayam wanted. Wanted? Wanted ni Maya, paray? Katwin. Tiniliwan adag iti pulis. Ay na, Kapitan! Narigat ngamin ti agdardarasudos numaminsan. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Eliasya Tumlig. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangan.